បាទសួស្តីអ្នកនរគ្នាត្រឡប់មកវិញជាមួយខ្ញុំបាទឈឹងអូហ្គោម្ដងទៀតបាទថ្ងៃនេះដែរ Mr. Beast ក៏បានផុសវីដេអូថ្មីទៀតហើយវីដេអូមួយនេះដែរគឺគាត់បានដាក់ឲ្យមនុស្ស2នាក់ប្រុសនិងស្រីនៅជាមួយគ្នាអ្នកនរគ្នាហើយ challenge របស់គាត់គឺឲ្យនៅ100ថ្ងៃអ្នកនរគ្នាអញ្ចឹងបើ2នាក់នឹងអាចរស់នៅជាមួយគ្នាបាន100ថ្ងៃ2នាក់នឹងឈ្នះបានកន្លះលានដុល្លារអ្នកនរគ្នាបាទអញ្ចឹងនេះគឺជាបន្ទប់អ្នកនរគ្នាគឺជាបន្ទប់ដែលគេត្រូវនៅ2នាក់ហ្នឹង These two strangers can survive in this chamber for the next 100 days. They have never met each other ever. ពីណាដែរស្គាល់គ្នាទេពីណាដែរស្គាល់គ្នាទេ Nice to meet you. I'm Bailey. Nice to meet you. ក៏មិនដែរស្គាល់គ្នាសោះតែមក survive the next 100 days in here. I will give you the $500,000 inside of this. ពីណានៅមួយគ្នាបាន100ថ្ងៃគឺបានកន្លះលានដុល្លារអ្នកនរគ្នា You both get nothing. ហើយតែបើមានអ្នកចេញពីកន្លែងហ្នឹងគឺនឹងចាញ់តែម្ដងបាទមានអ្នកគេចេញពីបន្ទប់ហ្នឹងមួយគឺចាញ់តែម្ដងបាទស្រីចេញក៏ចាញ់ប្រុសចេញក៏ចាញ់ដែរឲ្យតែចេញណាចាញ់ឯង Yeah. This is actually like an insane asylum. They're currently looking at all the stuff we put in there. អញ្ចឹង Mr. Beast ក៏ដាក់របស់ឲ្យដែរអ្នកនរគ្នាអានេះមហូបអ្នកនរគ្នាមហូបហាមានបន្លែមានសាច់មាន់អីចឹងទៅមានបន្ទប់ទឹកឲ្យទៀតតាមមានកាមេរ៉ា And a bed to sleep on. They have ហើយមានកន្លែងឲ្យដេកទៀតអ្នកនរគ្នា 100 days. It's just a question of do they want it. អញ្ចឹង100ថ្ងៃចាំមើលពីណាគាត់នៅបានអត់ពីណាគាត់ដែរស្គាល់គ្នាណ៎ពីណាគាត់ដែរស្គាល់គ្នា different sides of the room. They're so awkward. When I had them take their blindfolds off, that was legitimately the first time they had ever met. ពីណាទៅស្គាល់គ្នាសោះតែ I មក just ណ៎ keep ទៅ thinking of ស្ the គាល់ feeling like of exiting. ឥឡូវគាត់ត្រូវនៅមួយគ្នា100ថ្ងៃណ៎គ្នាបាទចឹងក៏អត់មានទូរស័ព្ទលេង Facebook អីដូចយើងទេណ៎គ្នា And then the world ក៏មានធ្វើទេនៅក្នុងបន្ទប់ហ្នឹងមានរបស់អី that's គឺ like លេងហ្នឹង freaks me out. ហើយពេលគាត់នៅក្នុងបន្ទប់ហ្នឹងគឺគាត់អត់ដឹងភ្លឺថ្ងៃយើងណ៎គាត់មានម៉ោងគាត់មានម៉ោងមើលទេណ៎គ្នាគាត់អត់ដឹងពេលថ្ងៃយកពេលយប់ទេចាំពីណាក៏ដេកពីម៉ោងទេគាត់អត់ដឹងថាគាត់ដេកអស់ប្រហែលម៉ោងទេណ៎គ្នាចឹងក៏ងើបម៉ោងពីកណ្ដាលយប់ The new normal. បន្ទប់ហ្នឹងអត់មានម៉ោងមើលអីចានេះមហូបគាត់ត្រូវហូបណ៎គ្នាមហូបគាត់ត្រូវធ្វើមានបាយមានអីចឹងទៅមានកូននៅនឹងដែរគាត់នាំគ្នាធ្វើមហូបតិចហើយស៊ីខ្លួនឯងពីណាហ្នឹងដែរ As you can see, living inside a white cube is pretty boring. Besides eating the same thing over and over, Chẳng có hộp đá thế nào two things. Trying to hide from the bright lights. The lights are just Chẳng so bright that bánh we há have to bắt make tốc these cứ things to plư shape bê nào nhỉ? ourselves. And desperate attempts to Tốc keep năng plư themselves bê. entertained. Like on day 4 when they used the paper from their journals to make a deck of playing cards. Is he making ហើយចឹងគាត់ធ្វើការលេងខ្លួនគាត់បាទនេះគាត់យកกระดาษយកមកធ្វើការលេង So I made myself a $30,000 ដល់អ្នក Mr. Beast មកលេងមួយដែរណ៎គ្នាចឹងថ្ងៃទី4ហ្នឹងពួកគាត់ដឹងបានដល់មួយថ្ងៃណ៎គ្នា which was really just an elaborate trick. what is this? ពួកគាត់ទៅដឹងថានៅបានមួយថ្ងៃអត់ដឹងថាគាត់នៅក្នុងបន្ទប់នឹងបានមួយថ្ងៃហើយគាត់មានថ្ងៃមើល You're having them do this so you can track the days. អញ្ចឹង Mr. Beast ដឹងថាអ្នកស្រីនេះគឺគាត់តាមដានថ្ងៃមើលណ៎គ្នាគាត់សរសេរតាមដានថ្ងៃមើល But by the time we got to day 7, anything considered smart was thrown out the window. Bailey's អញ្ចឹង lost ពួកគាត់ it. អស់អីធ្វើអីណ៎គ្នាគឺធុញមែនតើនៅបាន8ថ្ងៃក៏ប៉ុន្តែធុញដែរណ៎គ្នាអត់មានទូរស័ព្ទលេង Facebook បាទ The veggies never stood a chance. 5 more throws. ណ៎គ្នាអង្គុយណ៎គ្នាលេងមានអីលេងហ្នឹងណ៎គ្នា It's actually crazy to me that already on day 9 of this Ban buồn ngày challenge, ấy. they're bored enough to expose the red line. That if they cross, they lose every តែ dollar. គាត់ណ៎គ្នាលេង their គៀន prize ទ្វារហ្នឹងតែបើគាត់ចេញគឺចាញ់ឯណ៎គ្នាកន្លះលានហ្នឹង How you doing, Nolan? Good. And I got a ចឹង pretty ដល់ថ្ងៃ interesting ទី offer. 10ឯណ៎គ្នារៀងរាល់10ថ្ងៃគឺគាត់មាន challenge ឲ្យថ្មីឯង So គាត់ let's មាន say របស់ឲ្យ take ទិញឯណ៎គ្នា $500,000 and put 250 on her side and 250 on his to remind Chẳng- themselves of what's កន្លះ at លាន stake. ហ្នឹងគឺចែកគ្នាទេណ៎ Just គ្នា the ចែក whole គ្នា door ទេ opening thing, so dramatic. How's it going? We're about to reveal the most interesting part of the challenge. I need you two to just face this wall. តែចឹងគឺគាត់មាន challenge រៀងរាល់10ថ្ងៃណ៎គ្នាគាត់មានរបស់លក់ឲ្យណ៎គ្នា10ថ្ងៃបាទ This is their first time seeing the outside world in 10 អ years. ញ្ចឹងគាត់អត់បានឃើញពលឺថ្ងៃ10ថ្ងៃឯងចឹងថ្ងៃនេះគឺគាត់បានមើលឯណ៎គ្នា Every បាទ 10 days, I will give you something that will make the challenge easier. នេះ But រៀង if រាល់ you 10 actually ថ្ងៃ want គឺ it, គាត់ you'll have to ឲ្យ pay របស់ for it with some of your prize money. And របស់ first, ចម្លែក for ចម្លែក day ឲ្យ We're រក gonna ទិញ give ហូ you ន an ណ៎គ្នា option បាទ to buy a private chef that will cook you whatever you want between now and the end of the challenge for អញ្ចឹង Mr. $50,000. Beast គឺគាត់លក់អ្នកចុងភៅនេះមួយតម្លៃ We're gonna 50000 let ណ៎ you គ្នា have a បាទ nice meal. ហើយគេឆុងឲ្យគេធ្វើម្ហូបឲ្យរាល់ថ្ងៃ50000ហ្នឹង for 90 more days.
nè con này thơm hộp ao mà rồi ngay nâng tay mà đó mà bà Pina có tên nè thơm hộp nữa hộp 50 nâng nào hè sai Pina nâng cứ thơm hộp ta là bao nâng nông cái tôm nâng gì Now I feel bad. After eating this, the À, thought chẳng- of that food à is chẳng like cứ quạt grossing me sầm out rạch cho thấy ta cua tên nè trong phơi nâng ngọt tí Talk about whether they should take it. ai tên hai cứ thơm hộp ai con mà rồi ngay nâng tay mà đâu Want to tempt us with? Oh no. cho Mr. Bean mà xưa ấy nào hết tên trong phơi nâng ngọt Would you pay $50,000? đừng lấy 50 nào hết trong phơi nâng Nope. I think we Ah. decided no. Really? cứ I có honestly tên đây didn't nào think nghe you bà guys would say no. cứ có tên trong phơi nâng tê chẳng kì ốc tục chành I have mùi another offer in 10 days. We'll see if you à can. chẳng đọc ngay tiếp Mr. Bean nâng do là boss ngay ai mà tên tê đấy nào hết I'm really curious about what the next temptation is. I though. know. But you know what? I'm proud of us for staying strong. Good job. chẳng bị And now nãy with coi the sờ bài chef cho đại gone, coi sầm it lại seemed cho like tao tính nào Susie hết and bà Bailey were already starting to regret their decision. à chẳng sờ bài cái đạo với nào hết sờ bài cái đạo đã tên trong phơi nâng ấy lấy thơm hộp xì rồi ấy đang cho cha The này nào next hết few bà days were pretty mind-numbing for đại both cái đạo of them. vậy Their routine consisted of waking up, cooking food, and then eventually just going back à to chẳng sleep. Man, Sự the cam phiếu longer qua I'm mẹ in thơ here, tế the đếch more I xí feel like I'm sharing a space with lên an tích annoying tuốt sibling. đếch xí đếch sự cam phiếu quát cứ đoan ấy kinh chân nào hết về thơ cho đại này And even though they were getting used to each other, one thing they weren't getting used to were the constant beaming lights. It's just so bright in there. អាចឹង in the bathroom 'cause ពំ the light, អាចឹងប្រមាណ you អ្នក keep នេះ it off, គឺ so it's nice អាចឹង and, ពីរ like, អ្នកនេះគឺ dark in មាន here. បញ្ហា It រឿង gets ភ្លើង super នឹង late ត្មង at ណោះ night, គ្នា I បាទ physically feel my eyes stinging Là just có chịu because of này how vậy nào, bright hè, the sạp lights are in phương này. here. And because it was so hard for them to get any sleep, I had the perfect offer គាត់ planned ឈឺ for ភ្នែក day ឡើង 12. ហូរគាត់ដេកអត់ចង់កែណោះគ្នាបាទចឹងដល់ថ្ងៃទី Congrats, 20 you're អី 20% done. Mr. Are B you two មក ready មក for the ឲ្យ offer? របស់ទៀតអីណោះគ្នាឲ្យរបស់ Your លក់ day ឲ្យទៀត 20 អី offer is simple. I will give you each a smart bed That are super comfortable and combined will cost Chẳng chỉ có lụa kre ấy nào $50,000 of nghe your bà. prize money. I will Chẳng also give you kre a side pi bed nâng with the 50 nào ability nghe to bà. turn off the lights. ហើយទាំងក្រែនឹងឲ្យបិទភ្លើងបាន They ទៀត have បាទ exactly 1 hour to decide if they want to spend អញ្ចឹង $50,000 Mr. of the B prize ឲ្យ money. រយៈ For ពេល these beds, 1 ម៉ោង the ability គិត to ថា turn off the ទិញ lights. ក្រែនឹងអត់ Yes. ចាំអ្នកស្រីនេះចង់ទិញឯណោះគ្នា Literally ព្រោះឲ្យទិញក្រែនឹងបាន Let's បិទភ្លើងបាន remember ណោះ what គ្នា we would have to live with if we don't say yes. នេះបិទភ្លើងបើកភ្លើងឯណោះគ្នាក្រែទិញក្រែនឹងបិទភ្លើងបានណោះគ្នាបិទភ្លើងក្នុងបន្ទប់នឹងបាន You're gonna take it. I think we should. នេះ It's only អាប្រុសនេះ 10% of our money. ថាទិញដែរ It's decision time. មើលពីណាង Your ទិញ 1 អត់ទេ hour is up. This is what your eyeballs could have, but if you say no, this is what នេះ you're បើអ stuck ត់ទិញ with. នេះណោះគ្នាបើក For ភ្លើងចឹង 80 ហូរណោះ days គ្នា straight. Do you want these នៅ comfortable 80ថ្ងៃ beds? ទៀតណោះគ្នា I'm បើក actually ភ្លើង okay ចឹង with ហូរ 5, ចឹងម្នាក់ប្រហែលថា Oh my អ្នក gosh. ស្រីទិញក៏ទិញអត់ទិញក៏អត់ check 2, Yes or no? 1. ចឹងអ្នកស្រីហ្នឹងទិញអត់ទេ No. អត់អត់ទិញទេបាទក៏អត់ទិញក៏អត់ទិញទេអាម្នាក់ប្រហែល Okay, whoa. អាណាប្រហែលថា I did ទិញក៏បាន not អត់ក៏បាន see that ដល់ one ពេលគេថា I អត់ think ចង់ I made a ចង់ mistake ខឹងណោះគ្នា Oh, what a heavy mistake. I cannot believe you guys said ចឹង no. អត់ទិញក្រែ I'll ទេ leave you ណោះ alone គ្នា for a បាទ couple days. I hope you don't regret your decision. Bye. អត់ទិញក្រែទេទិញក្រែបានបិទភ្លើងណោះគ្នាតែអត់ទិញ I can't believe that in the heat of the moment you said no. Oh, I feel that slight regret right អ្នក now. ស្រីនេះចាប់ផ្ដើមស្ដាយក្រោយ I feel ពីណាង no ស្ដាយក្រោ regret យ in your decision. ស្ដាយក្រោយអត់ទិញក្រែហ្នឹងឯង So Well, today all I two made my plate. I think calendar they and I know was here. just writing my mom's birthday. Chẳng It's gonna be ម៉ាក់ tough on បំ that អ្នក day. ស្រីនេះចិត្តដល់ថ្ងៃធម្មតាđấyណោះគ្នាបាទចិត្តដល់ធម្មតាម៉ាក់របស់គាត់đấy ចាយគាត់នៅក្នុងបន្ទប់នេះឡើយទេតែបាន so 22 bored. ថ្ងៃទេ I think that we're hitting a point where boredom is at like an all-time high. I woke Chẳng up this có morning đó là and phun đo cầm didn't ra đây feel nào like hết. doing anything, so I just sat there and គាត់ stared. ងើបឡើងមកឡើងអត់មានអារម្មណ៍ធ្វើអីហ្មងគាត់ធុញពេកណោះគ្នា What are you gonna do I'll with make this her- money? I have a house. I was probably gonna pay a lot on the house. Oh, អ that's ញ្ចឹងអាប៉ែ awesome. បើសិន I ឆ្ងា wanna យ pay គាត់ off ប my ង់ថ្លៃផ្ទះ parents' គាត់ណោះគ្នា debt. That would be like my ideal world. Throughout the ហើយ following អ្នក days, ស្រី I ហ្នឹង made នឹង sure ប to ង់ not លុយ interrupt ដែល their ជាពាក់ routine. ដែលប៉ាគាត់ However, ពាក់ I គេ was ហ្នឹងណោះ also គ្នាគាត់ taking ឆ្លៀ note លុយ of things they missed from the outside world. Like on day 24, when I overheard them wanting seasoning on their food. អញ្ចឹង if we had ពីរអ្នក seasoning, That's what I'm saying. I ពីរ could អ្នកគឺចង់ easily បាន stay here 100 yeah. days. On ច day ង់បាន 27, Susie ចេង was ប៊ីងអី craving បន្លែ I ប៊ីង am ចេ a coffee drinker and អំបិលអីចឹងទៅ I only have ទុកធ្វើ water. ម្ហូប And ណោះ on គ្នា day 28, Bailey clearly needed entertainment. ចាព្រោះឯងធុញឯណោះគ្នាពីរណាងធុញឯ So by day 30, I had the perfect plan to get them to spend money. It's now ចឹង day 30. Mr. B គឺគាត់មានកម្រងឯណោះគ្នាព្រោះឯងដឹងតែពីរណាងចង់បានអីឯង Offer is simple. Each of these 5 items អញ្ចឹង costs មក $10,000. ប្រអប់ហ្នឹង You can 10000 buy ណោះ one គ្នា phone បាទ call, the entire Harry Potter collection, ទិញ your សភៅ own coffee machine, ទិញកាហ្វេ Spices, salt, and pepper for អា your នេះ food. គ្រឿង You can បន្ buy លែ Monopoly ប្លុក for ហ្នឹងអា $10,000. ដាក់រស You ជាតិ can ហ្នឹង buy one of them, you can buy all 5 of them. This is tough, actually. អញ្ចឹងចង់ទិញចង់ទិញមួយណាក៏បានដែរចង់ទិញទាំងអស់ក៏បានចង់ទិញតែមួយក៏បានដែរ Ooh,
Ooh, it does sound kind of nice. It does. Cho nó nghe toàn đang tay cái trong tinh I'm doing cà this phê ấy one nó nghe 1000%, I'll be honest with you. I don't really care à about that. pu ní có trong tinh sập hơi nó Coffee would be nice as like a treat every morning. I've made my mind up. còn sập bạch cho thấy thật có trong tinh ấy vậy Are you buying Monopoly? mò là bươi nó kia ở tinh để ăn là bảy cái kia này cái sợi vô lấy nó cái sợi dương làm miền nào Are đi you không buying the coffee? tinh cà Does it phê ở come té with cream or sugar? If you say yes, màu it's mùi 3 đặc cô ở té cà phê nắng kiểu nhẹ sợi xưa Yes. Okay. bà máu tinh rồi bà máu miên đặc cô miên ấy tinh rồi Buying the Harry Potter book. tinh sập hơi ở té tinh mà Are you từ buying giáp the phone calls? No. từ giáp tập khó nào hết ở tinh đề nhưng có tinh sập hơi hay nên cà phê mà Something. chẳng pi mơn mà Those pi boys nắng are mà doing business. Thanks for taking đặt our xong cà money. phê nắng mui mà mơn mà sập hơi In nắng the world. sập hơi nắng mui mà mơn đây That's rồi exciting. We caved, you're welcome. That's my này closet. sao chết sắp ngay thế nào My bookshelf. ấy I could stay another 7 pu days. mui đấy ban sập hơi And we an ấy still nào have hiểu $480,000. It's crazy. Over the next few days, not a lot happened. She's already preparing a meal. là chẳng mà Something nó ăn ta The sập most hơi tê interesting thing was when Hurricane Idalia took out the power on day 34. là chẳng ngay ti buôn ấy As phiên you can kháng pe rằng imagine, đánh phương our nào hiểu cameras bà became pretty useless. điên kháng pe So I'm rằng gonna take lốt you to day phương vào đây 39. How's it going? chẳng Mr Beast kịp đo ngay ti sang I sầm know buôn you mong guys tay have been struggling. I'm sorry it took so long. Hold up. Mr Beast đặt phương ai phải nghe nào That nghe was a long delay. You should be able to use your coffee pot again, cook food. You should là have chẳng a miếng hot phương ai shower. phở phải nghe nào nghe I'll see you tomorrow with the surprise. Mr Beast mà ở miếng ban phải đánh phương để mấy phiên kháng pe đánh phương nào nghe Look, it's light. Feels like cheerier. chả The bé lights sờ are bái back chờ miếng on phương với nghe again. nào nghe I mẹ just kí had xử a lý hot bà với nghe meal, hot shower. bà mới tắt cái đáy với Life nghe is finally looking up here. It's now day 40. đò ngày thì sai sờ bái rồi nha miền là bao ai chơi đây Your gift at no expense is this TV. Em But có lựa- every single có movie lựa is từ áo. $10,000 a pop. You have 1 hour to decide. Have fun. This is chẳng có crazy lụa the amount of movies. có lụa riêng đáy nào nghe bà We left Susie and Bailey to discuss the offer and told them we'd be back later. But chẳng they coi didn't xong seem lại too cho thấy interested. thật tên riêng nó ngọt tê tên tu tên riêng nó ngọt tê You might as well just come in here because tại sao có đó mới thấy thì có miền tu tới có ban trả riêng mới phong nào thì thời tay The tay best thời I tên can do riêng is tê buy bà one, get one half off. vừa pin nang tên All ngọt right, tê Chheang, come on in. Take every last là one. chẳng cái ở tên tê bà pin nang nó ngọt tên tê Not any of the Hunger Games? I left the TV in the chamber to remind còn phải Susie tay and Bailey Mr of what Beast they tóc could từ have tôi had. chào But nên little nọ did I nghe bà know, they were gonna outsmart me. còn phải tay pin nang slá tên nọ nghe bà Rip this little wire off the wall. nó nghe thơ từ tôi thời tôi miếng lên ấy nọ nghe bà And literally just plugged it into the thời antenna tôi miếng spot. lên là bay Super phở ba bright. này rồi Just anything. Give us one channel. Oh, này cái thơ bán này rồi seven digital là channels. chẳng miên pom pơ This pom actually works. chỉ mới bán tiền nó nghe bà từ từ mới bán Mr bị đại trao xong Currently, the only thing that we can get Đã on the đi TV xa is lấy a pin race ái car theo race. tôi mới Never bạn. really been a fan. Oh, he's in second. chẳng có mấy ai mơ tới cái mơ phải năng lán nào nghe rồi sao ở sao miên po hay ai mơ cho anh đi Fly by. And Susie was right, because for the next 6 days, that's all they did. giờ chẳng phụ mũi ngày đến bị nắng mơ từ tôi Having tên a nào TV nghe feels like we're in purgatory. It's like almost normal life. It is my mom's birthday tomorrow. chẳng ngày Even though I sáng won't be able thôi to cái spend nào the day with her, trai đi ấy I got nào some nghe time in tôi here lại to mặc qua make đây her a little chẳng có thấy cái birthday đầu ao present. vậy nào Although I nghe didn't go out and buy cái something, đầu ai mặc qua đây technically spending money on it. Tomorrow is day 50, so I'm gonna use chẳng toilet sáng paper ngày to thì do sắp ấy nào nghe streamers chẳng cứ and có decorate the room. tục tay tục qua đấy ngày thì bà có bàn nơi không tôm năng ha sắp ấy nào nghe có tục tay mà So what do you think your surprise is today? I have no idea. chẳng Mr Beast do là bao mà tiền đấy nào nghe Alright, so the offer for day 50 is $20,000 for the both of you to see your families. They're in the other room Chẳng watching that feed, and they can hear Mr everything Beast we're cứ saying. nâng do bốc mà đai I bốc mà đai I'll be back in pin 10 nắng minutes máu if nào you're nghe gonna bà take the offer. hồi xưa trong chua bà tê bà trong chua pi mơn đờ la nào nghe bà Decision. What are your thoughts? Oh my gosh, I don't know. This might be the only chance in this challenge to see them until the end. chẳng ha sắp ngay có đai khen tế chẳng mi cái chiều ca để buộc qua đai chua bà phùng đai qua đấy nào nghe bà hồi chặt phải chặt đòn ấy thuộc cái này bom mặt nè xây ní tên nào nghe bà What are you thinking? Where are cho you guys Mr at? Beast ấy tên nhà tế As soon as you said it. About 10 seconds left. But cho it's my Mr mom's Beast ấy birthday. tên nhà I'm tế saying và yes. tính man Give me chua nào nghe bà $20,000 now, go get 'em. Best 10K ever spent, I think. nè tên ngay nào nghe chua bà chua và chẳng pi mơn bà mà nè mà mơn bà nè có bạn chua bốc mà đai qua đấy nào nghe bà sắp ngay em mới mang chụp đây nào nghe tập puma có bạn chụp đây And to
ហើយចឹងនេះក៏ឲ្យកាដូឲ្យកាដូដែលគាត់បានធ្វើជាមួយនឹង cake ដែរ Mr. Beast ធ្វើនំ cake ឲ្យទេណាគ្នាធ្វើ birthday ឲ្យ It's little things like that that you don't realize you won't have until you're in it. Bye, love you. ចឹងម្នាក់ស្អីគេគាត់ថាគាត់សប្បាយចិត្តដែលបានជួបចឹងមែនតើហើយគាត់ The highest of highs, and now back to our អញ្ចឹង little cube. ពីរនាក់សប្បាយចិត្តបានជួប Like I Ở said phòng đáy có earlier, à the lấy- things we're offering Ní ấy them nào are hết, based còn off of lên bán what chưa we're bên kia đấy. overhearing them talk about in the cube. So you better believe that when Susie said this, Probably the only thing I'd say yes to at this point is like if they do Tesla. អញ្ចឹង already know on day អញ្ចឹងម្នាក់ស្រី 60, I knew ថាបើ exactly Mr. what Beast to លក់ surprise Tesla them ឲ្យ with. គាត់នឹងទិញបាទ Bye. Oh hey, first things Chẳng đang ngay first, tí I học brought sắp you a ấy. giant mystery gift. Mr. Beast ទិញលាក់គី Do ប្លុក the two ឲ្យ of បណ្ដោយ you want to spend $50,000 to keep what's inside ចឹង of អា this? ប្រអប់នេះ 50000 អស់ It's នេះ either going to be the best moment of their life or the worst moment. ហើយតែនៅក្នុងប្រអប់ហ្នឹងអត់ដឹងថាស្អីគេទេ What ណោះ are you នេះ thinking? 59 minutes remain. I think we should. I know. I think ពីរ it នាក់ហ្នឹង might be worth អត់ដឹងថា it. គួរទិញអត់ទេណោះនេះដោយសារនៅក្នុងប្រអប់ហ្នឹងអត់ដឹងថាមានស្អីទេ Well, it could អ្នក be. ស្រី Could ថា actually be តិច the keys តិច to it. មានឡាននៅក្នុង It's ហ្នឹង not ដែរ going to be equal to the value that we're spending. ហើយម្នាក់ស្រី She's ថា right. អត់ It's almost 3 times ឃើញ more. ជួអត់ស្មើនឹងតម្លៃដែលទិញហ្នឹងទេណោះនេះ Then let's say អាច no. But ចោះ are you ថោកជាង sure? Yeah, if you're not confident. I just know. អា if ប្រនេះ they តាមម្នាក់ស្រីនេះរហូតណោះនេះ far. បើថាទិញថាអត់ប្រហ្នឹងអត់ស្គាល់ទេណោះនេះតាមយោបល់ម្នាក់ស្រីហ្នឹងណោះចឹងគេសម្រេចចិត្តទិញអត់ទេ Do you want to spend $50,000? 50000ទេណោះនេះប្រអប់ហ្នឹង Yes or no? ហើយទិញបានហើយបានរបស់ក្នុងហ្នឹងឯង What is your answer? I'm going with no. អញ្ចឹងអាប្រនេះអត់ព្រម I ទិញ can't ទេ believe ម្នាក់ you ស្រី guys didn't take it. Do you want to unlock it? ចឹងគេសម្រេចចិត្តអត់ទិញទេណោះនេះចឹងគេបើកអី Inside Lập. is $50,000. អញ្ចឹងនៅក្នុងកេសហ្នឹងគឺមានលុយ50000ណោះនេះ Stack of money, just grab that. Here. ហើយនេះសោឡាន Tesla ណោះនេះបាទសោឡាន Tesla បាទម្នាក់មួយបាទតែចែកដល់នេះក៏អត់ទិញបាទ They ចែកដែរក៏អត់ទិញម្នាក់ស្រីក៏ទិញក៏តែអាប្រនេះអត់ទិញណោះនេះបាទ Oh, I want to cry. អញ្ចឹងម្នាក់ស្រីក៏ចង់យំឯងតែគាត់ស្រឡាញ់ឡាន Tesla ណោះនេះបាទ We're gonna head out. You leave their beef, thank you. Bye. That's wild. អញ្ចឹងអាប្រនេះអត់បានទិញទេដល់គេអត់ម្នាក់ស្រី I feel like we គឺ made ណា the បាន wrong ទេ decision. I'll ចឹង regret អ this ញ្ចឹង forever. គាត់ Nah. រើសខុសហើយណោះនេះបាទគាត់រើសខុសហើយពីរអ្នកគាត់ហ្នឹងគឺរើសខុសហើយណោះនេះ I like my Prius. តែ Okay, អា there, I said it. អាប្រវាថាវាស្រឡាញ់ឡានអាព្រុសវាជាងណោះអាព្រាហ្នឹងឡានព្រុសណោះនេះបាទឡានព្រុសយើងហ្នឹង About the Tesla for 9ព្រា days. ឡានព្រុសបាទ It's គាត់ថា really គាត់ hard ស្រឡាញ់ to ឡាន stay positive អា now. ព្រុសគាត់ជាង I like actually won't be able to sleep. I'm actually feeling sick right now. អញ្ចឹងគាត់ចាប់ផ្ដើមធុញអីណោះនេះគាត់ធុញ Susie's ខ្លាំងអី thinking hard. And so to make up for it, I made sure this next offer was the best one yet. ជាដល់ថ្ងៃទី Day 70ហើយ 70. Mr. Today's a Beast big day មក because ទៀត this ហើយ is the last offer. So obviously on day 80, you're gonna be like, there's only 20 days left. And on day 90, you're gonna be like, why would we spend money? There's 10 days left, correct? Yeah. Let me just open the doors. Oh, God. No shot you reject this offer. What you see here អញ្ចឹង is Mr. Beast everything យក you អា said របស់ no ដែល to so far in this offer channel. ទៅ Before ពួក I គាត់ tell នឹង the ទាំង price tag, ប្រមាណ I'm ពី gonna មុន move ហ្នឹង everything in here. I'm gonna មាន make នៅ it as នឹង easy ទាំងអស់ as ណោះ possible គ្នាបាទ for them to say yes. Nolan, Chris, put those by the TV. Oh. អញ្ចឹងគាត់អាច As much as I love ទិញ to បាន bully បាទ Nolan, he's អាច just ទិញ dumb. របស់ពីមុនដែលគាត់ចង់ទិញនឹងបានបាទ Bed. If you guys say no, we have to remove all of this back out. Well, ហើយ then បើអត់ give ទិញ us a ទេ good គឺ price. ពួក What គាត់ you are រើ considering ចេញវិញទៀតហើយ buying ណោះ is គ្នា these two $30,000 beds, a brand new mystery box. This one ហើយ doesn't ទិញ have ទាំងអស់ 50 grand ហ្នឹង inside. មាន It's អា something lucky else. block ហ្នឹងទៀតតែក៏ប៉ុន្តែរបស់ថ្មីឯណោះគ្នាមិនរបស់មុន One នេះ phone call each, spices, Monopoly. ចឹងអារបស់ដែល Every គាត់ single movie in the Walmart ឲ្យ movie លើកមុនហ្នឹងឥឡូវគាត់យកមកវិញទៀតហើយ The cook you said no to. Ooh, there is a plate of food. I see a lot of good food. And to remind you how good it is, here's some chicken អញ្ចឹង Alfredo. តែអ្នកចុងភៅក៏គាត់ It's time ជួល to មក find ដែរ out សួរ how ទិញ much អត់ this ទេ will cost you. Behind these curtains is a number. If you bid higher than that number, you get everything here អ for ញ្ the ចឹង rest បើ of the គាត់ channel. ឲ្យ But តម្លៃ if you say លើស $1 ពី or អា a penny lower, លើស you get nothing. លើស I'll លើ give ពី you អា an hour to តម្លៃ prepare. ដែលនៅលើក្តារហ្នឹងគឺគាត់នឹងបានណោះគ្នានឹងបានរបស់ទាំងអស់ហ្នឹងតែបើខោ I think if បើ we ខោមក bid ក្តារហ្នឹងគឺក៏បានទាំងអស់ that would be ហើយក៏អស់ too លុយ little. ទៀត They're thinking at least 100K. អញ្ចឹងពួកគាត់ត្រូវទិញមិនទិញឲ្យលើសលុយលើក្តារ That's true, but are Mr. you Beast prepared ដាក់ហ្នឹង to walk away with ទិញ nothing? ឲ្យលើសលុយហ្នឹង When ណោះ you're គ្នា deciding what to do, I want to tell you about the Shop app. The Shop app is the best ចឹង way to ចូល shop ដល់ on your sponsor phone. And it's Shop app completely ណោះគ្នា free. បាទ It'll basically look at everything you're interested in and recommend you products you ចឹង love. យើង This ស្រឡាញ់ is the មួយណា wild យើង card, រើស 'cause ទិញ we ទៅ know what beds are and we know what movies are. We don't know what's in here. អញ្ចឹង feeling I won't ពីរអ្នកនេះអត់ដឹងថានៅក្នុងនេះមានស្អីគេ Actually, ទេ a third contestant. អាចនឹងមានអ្នកចូលរួម And when លេង you're ready to 3 buy, នាក់ you can speed through checkout using Shop Pay. Let's do this. 80 grand 101.
because it's day អញ្ចឹង 70. ពួក I គាត់ don't សម្ wanna រេច go under ចិត្តហើយ 70. I feel ថា like this is គួរ like ដាក់ your លុយ space. ប្រមាណ I ដើម្បី get ទិញ what អា you're វ៉ាន់ទាំងអស់ saying, ហ្នឹងបងប្អូន but imagine that was the reason why we បើ didn't គាត់ end ដឹង up ថា getting អា all ប្រ this. ទេសនោះ I អា would ខាងក្រោយ be នោះអ so ត់ដឹងថា sad. លុយប្រមាណទេអញ្ចឹងគាត់ហើយសម្រេចចិត្តធ្វើម៉េចឲ្យលុយលឹះណោះគ្នាបានគាត់បានរបស់ហ្នឹងណោះ in គ្នា one place, so you'll know exactly when they'll arrive for the holidays. $100,000 and $100. Yeah, it's អ not ញ្ចឹង really គឺគាត់ចាស់លុយគាត់ Ready? មួយសែន Official? មួយសែន100ណោះគ្នាបាទ101 I hope we get it. Let the Shop app AI assistant scan hundreds of millions of products all over the Shop app to recommend the perfect gifts for this holiday season. Time is up. What's the number? Before you do, make sure you download the Shop app right now if you haven't already. I explained all the benefits of. It's a beautiful, amazing app. Download the Shop app. Okay. What is your bid? If it's $1 below mine, you get nothing. $100,101. ពួកគាត់គឺ Reveal ថា it. លុយប៉ុណ្ណឹងណោះគ្នាតែនេះគឺលុយពួកបើនេះគឺ690000ទេណោះគ្នា You overpaid 69000ច្រឡំ600000អញ្ចឹងពួកគាត់លើសហើយអញ្ចឹងពួកគាត់បានរបស់ទាំងអស់ហ្នឹងឯណោះគ្នានៅក្នុងអាពីមុនហ្នឹងមិនបានមានទាំងអស់ណោះគ្នា ចាប្រអប់នេះមានឡាន Tesla 2ណោះគ្នាបាទ Teaming up with the Shop app to grant thousands of wishes this holiday អញ្ចឹង season. ពួកគាត់ចាស់លុយអស់ 100,000 Our room feels Banទាំងអស់ហ្នឹងណោះគ្នា drastically បាទ different right now. It's a បានទាំង dream. អារ៉ាប់មើលគុណបានឡើងដេកមានឡើងស៊ីអីឡើងអែមណោះគ្នា for sure. មានទាំងអ I ស់ think it was well worth អញ្ចឹងពួកគាត់ស្ដាយលុយដែលគាត់ Oh, ចាស់ the នឹង challenge is over now. But 10,000 one of ហ្នឹងទេ them may lose everything. You'll see on day 99 what I'm talking about. Oh my god, this is crazy. Now you would think that getting all this stuff would make both of them a lot happier. អ But ញ្ចឹង strangely enough, the opposite actually started to ពី happen. ពីណាងទិញរបស់ហ្នឹងមកបានតាម play One ធុញ thing ឯ I ណោះ took for គ្នា granted on the outside was a hot shower that I also did not share with anyone. The hot water tank here runs out so quickly. អញ្ចឹងទឹកក្តៅទៅនេះគឺអស់លឿនបាទហើយម្នាក់ប្រើមួយទឹកមុនហើយយូរណាស់ Honestly, a couple months now. We've been playing the ចឹង same ក៏មាន Monopoly បញ្ហា game រឿង for មួយ like ទឹកបាទ 7 ហើយអា days ប៉ែលេងអា because Susie ម៉ូត refuses ស to លី play. ស្អី Like, គេ maybe ណា she just គេហ្នឹង hates ណោះ board គ្នា games. I think we need to take តែ like ម្នាក់ 3 days ស្រីហ្នឹងអត់ចង់លេងទេណោះគ្នា All she ever does is read or watch movies. We gotta have like a movie ចាំពី marathon. ណាចាប់ផ្ដើម I'm like, ឆ្ "Can លោះ we just គ្នា finish តិច that តិចឯ game?" ណោះ She's គ្នា like, បាទ "Yeah, អត់ស្អី yeah." And ចោះ then it សម្រួល never គ្នា ends up ណោះ happening. គ្នា It's បាទ impossible to get her to focus. ម្នាក់មានបញ្ហារៀងខ្លួនឯណោះគ្នា No, Talk I don'tមួយ wanna watch គ្នា the ណោះ movie គ្នា later. We just spent the last like អាមួយចង់មើល 25 កុន minutes អា trying មួយ to ច choose ង់ a នេះ movie, អា and មួយ Susie, ចង់ what នោះ did ណោះ you say គ្នា you're about to go do? Shower. ម្នាក់ស្រីមិនទឹកហូតណោះគ្នាបាទ She អ្នកស្រីមិន literally ទឹកហូត does this all the time. Bailey is wired right now. This happens literally every morning. He is just ចឹងអា non-stop ម្នាក់ so អាម្នាក់ energetic ផងនេះ all គឺ the ដើរ time. ជំវិញបន្ទប់នឹងតែម្ដង I បាទ can't go anywhere else. That's a rave right ហើ there. យគាត់ណែមកធ្វើ Yeah, but លេងធ្វើ sometimes អី you gotta ឡើង wait. 100បាទអ្នកស្រីថាម៉ោង3ភ្លឺទេ Get me out of here. គាត់លេងទៅបងអាម្នាក់ផងនេះបាទហើយខ្ញុំក៏លេងចឹងដែរហ៎បន្ទប់ខ្ញុំ Do you want to play Monopoly? អាម្នាក់ផងសួរលេងអា Monopoly នោះអត់នោះលេងតុកនោះលេងអត់ Yeah. I had អ្នក them. ស្រីអត់លេងទេណោះ Because គ្នា you keep asking me to play, so I was like, Chà, maybe if I bros. just hide them, then ប៉ុន្តែ we'll ព្រោះ never លេង be ពេក able to play. ម្នាក់ស្រីយករបស់លាក់បដោយយករបស់លាក់កុំឲ្យប៉ិនហើយលេងពេក Your toes look អ so ញ្ចឹងក៏កាត់ long. ស្រោមជើងហើយ Sickening. ឲ្យម្នាក់ស្រីថា Red dogs are ចងជើងម្រាមជើងគាត់ឡើងវែងបាទ I would like to be saved. Mom, I'm ready to leave. Even though at this Chheang point they could hardly stand each other, 11 ថ្ងៃ with ទៀតទេ the ឥ end ឡូវ so close, they ហើយ set their 10 ថ្ងៃទៀត differences ទេណោះគ្នា aside បាទ and counted down the days. 4 days left. គឺគាត់រាប់ថ្ងៃឯណោះគ្នាហើយបានដល់93សាច់93ថ្ងៃឯង Really couldn't wait to walk out those doors. តែម្នាក់ប្រហែលចង់ចេញមែនតើណោះ I was គ្នា in the បាទ middle of saying anything. All right. ដល់ថ្ងៃទី99 For ឯណោះគ្នា me, it feels like it's been honestly an entire year. I can't Mr. Beanមានអារម្មណ៍ថា imagine ដូច I have to brush my Này mà teeth năm one nha nào more hiểu. time. Ever. 24 hours remain. នៅសល់24ម៉ោងទេណោះគ្នាបាទ This is the first second of the challenge when you both walked in. Oh ហើយ my ថ្ងៃទី god. 1ណោះគ្នាជាមួយថ្ងៃទី I feel like I'm 99ណោះគ្នា holding បាទ a fetus in that. Come on in, gentlemen. Set it up right above the door. ចឹងក៏ដាក់ម៉ោងឲ្យមើលសល់ប្រហែលសល់24ម៉ោងណោះគ្នាបាទ 24 hours left in the challenge. Don't ស forget ល់ what I 24 said. ម៉ោងហ្នឹងគឺគាត់ឈ្នះ challenge ហ្នឹងឯងណោះគ្នា I'm scared. You think they'll still be friends after this? Depends what their answer is tomorrow. អ I'm ញ្ចឹង worried that ស្ it's អែក gonna be ចាំមើលថា double or ពួកគាត់នឹង nothing. ខ្លាចជាមិត្តគ្នាទៀតអត់ទេណោះគ្នាបាទ And with their final night coming to an end, it was time to present them with an opportunity to double their money. Oh, hey everyone. អញ្ចឹង This is ទៅដល់ម៉ោងឯងណោះគ្នាបាទ Going on. ដល់ challenge ចុងក្រោយឯង Big boy.
I want to help, but not really. They're literally just taking everything. ចឹងគឺក៏មករបស់ចេញអស់ពីបន្ទប់នឹងឯងណោះគ្នាបាទ Those are our ហើយ blindfolds មកឲ្យ from the បិទ first day. ឲ្យបិទភ្នែកពួកគាត់ទៀតបាទ If you would both please put them back on. Let's see if they want to double their money. Gang! ចឹង Mr. Beast មានកម្រងឲ្យឯណោះណា 100 Chheang days đi ago, nào they nghe were bà. strangers. Được 1 nói. hour ago, they were best friends. Let's see if they become total enemies. Bailey and Susie, take your blindfolds off. ចឹងឲ្យបកឲ្យដកភ្នែកនេះ you ចេញ might ឯង be familiar with what we're about to offer you. ចឹងគឺក៏មានលបាយលេងឯណោះគ្នាបាទ To split the money. ចែកលុយគ្នា Nothing changes. You both hit split. ចែកលុយគ្នាគឺចែកលុយគ្នាណោះគ្នាបាទ Or if you ឬ hit ក៏លួចលុយ steal, you can steal the other person's money. លួចលុយ If you both hit steal, លួចលុយ you យក get ហ្នឹង nothing. តែបើពីរណារើសយកលុយទាំងពីរនាក់គឺពួកគាត់បានលុយតែម្ដងបាទ On top of them. She can't hear us. What's going through your head? I ចឹងសួរម្នាក់ប្រុសនេះឯងគួរយកចែកលុយឬក៏លួចលុយបាទ can't imagine. What do you say to somebody that steals 180? ចឹងឯម្នាក់ប្រុសឯងខ្លាចម្នាក់ស្រីលួចលុយ There. You hear that? Bailey ខ្លាច actually. ម្នាក់ស្រីលួចលុយហើយម្នាក់ស្រីខ្លាចម្នាក់ប្រុសលួចលុយណោះគ្នាតែបើពីរណាសម្រេចចិត្តលួចលុយគឺអត់បានទាំងពីរណោះគ្នាបាទ We would never speak again. You guys have become like such close friends. I don't know, you get to know អ anyone. ញ្ចឹងគឺ and គាត់នៅមួយ you've គ្នា gone គឺ through គាត់ the same មាន thing អារម្មណ៍ and, like, ណា how ហា hard this challenge ទុក has ចិត្តគ្នា been. តិចតួច We ដែរបាទ both deserve half for sure. But now you make me nervous. តែអ្នកស្រី Like, I រៀង could do ស្ទាក់ it ស្ទើរ too. ទឹកដែរណោះគ្នាបាទ What did she just say? Maybe it'll be a case of you think you know someone. ចាំមើលពួកគាត់ចែកលុយគ្នាឬក៏លួចលុយគ្នាបាទ 100 days in this room together for absolutely nothing. There's 30 seconds left in the challenge. បើលួចទាំងពីរនាក់គឺអត់បាទអញ្ចឹងក៏មានអ្នកចែកមួយអ្នកលួចមួយណោះគ្នាបាទតែបើគាត់ចែកលុយទាំងពីរនាក់ហ្នឹងគឺគាត់ No ចែក one ទេណោះគ្នា speak. Carl and Chris, you two don't talk either. I know Chheang- that Susie's gonna split. Chheang ai rồi hay nào I'm heo walking bà? away with almost $360,000. ចាំម្នាក់ប្រុសនេះថាម្នាក់ស្រីនឹង Do you ចែ want ក to លុ split យ the ហើយ money or steal it? The fact that I entered this challenge, 3, knowing that there would be pretty dark times ahead, 2, and I still overcame all those things, 1. there's no price you could put on that. អូខេក៏សម្រេចចិត្តហើយ No. ទាំងពីរនាក់គាត់ហ្នឹង If the room turns red, then someone អញ្ stole. ចឹងបើភ្លើងក្នុងបន្ទប់នឹងក្រហមគឺគេលួចហើយបើខៀវគឺចែកលុយគ្នាបាទអញ្ចឹងគឺពួកគាត់ចែកលុយគ្នាដល់គ្នាបាទគឺគាត់ចែកលុយគ្នាបាទគាត់លួចលុយគ្នាទេគឺគាត់ចែកលុយគ្នាបាទចែកលុយអីដល់គ្នាអបអរសាទរបាទ Don't forget to download the shop app. If you go on my store in the shop app, you can tell me whatever you want for the holiday, and I'm Yeah, gonna cứ make qua- thousands qua of qua different ngay nào things. heo Like a Tesla, Yu-Gi-Oh cards, Beastable bars, doesn't matter. Thank you, shop app. I appreciate you so much. And as always, let's blow this place up. យ៉ាចាំវីដេអូហ្នឹងគឺចប់ត្រឹមហ្នឹងហើយណោះគ្នាបាទអញ្ចឹងអរគុណច្រើនដែលបានមើលតែមើលវីដេអូ Mr. Beast ផ្ទាល់ហ្មងទៅណោះគ្នាបាទខ្ញុំមើលវីដេអូគាត់ទេ and yes គឺគាត់ឲ្យខ្ញុំ react បាទនិយាយលេគាត់ថៃទេណាគេចង់ react លើវីដេអូគាត់គឺ react ចោលបាទគឺក៏ប្រកែប្រកាន់ទេអញ្ចឹងឯងគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេអរគុណច្រើនដែលបានមើលខ្ញុំមកជួបជាមួយអ្នកនរគ្នានៅវីដេអូ Mr. Beast ផ្សេងទៀតបាទបាយបាយ